Bon les gars, autant pour moi la Honda c'est pas de la merde. Et pour expliquer mon changement, revenons en arrière. La Kawa elle était indisposée ce jour-là, du coup Mickaël il m'a gentiment prêté sa Honda. J'étais pas chaud après mon dernier essai mais vamos, on verra bien. Quelle ne fut pas ma surprise quand je me suis senti hyper bien dessus. Comme à la maison quoi. Un tour et tous les sauts ils sont passés. Je dirais même que je me suis directement amusé dessus. Les suspensions, un poil dur, mais je crois que c'est le petit défaut de cette moto. Attention, hein, c'est pas une moto sympa en vrai. C'est une putain de bonne moto. C'est simple. J'en suis tombé amoureux, un vrai coup de foudre. J'en profite pour travailler ma position en roulant et en sortie de virage, surtout à la réaccélération et surtout rouler debout, pas genre debout à moitié en squat, hein, mais les jambes tendues même sur les réceptions de saut. D'ailleurs, apparemment, quand tu penses que c'est exagéré, c'est juste ce qu'il faut. Le rythme était bon aujourd'hui, mais surtout je ne tombe plus grâce à la technique. Bref, la Kawa est à vendre et une Honda viendra la remplacer. Alors si Honda France m'entend, qu'il me contacte. Allez. Ciao les gars.